120 pawikan hatchlings pigbutasan sa kadagatan kan Caranan, Pasacao. Mga residente tulos na nag-report sa saindang mga opisyal. Arawan ng report kay Charm Rahiles. Day mababa sa 120 na pawikan hatchling ang binutasan kan sa udmakan mga residente sa sitio Kamangi sa Banwaan in Pasacao, Camarines Sur. Sa report na naguno kan sa tuyang tima, sinasabing pasado alas 4 sa udma kan manutaran kan mga residente sa nasambitan ng lugar ang mga hatchling. Karaniwan po nilang ginagawa yon pag may mga nakikita po silang ganun, hatchling. Ang una nilang ginagawa, tumatawag sa barangay para i-report. Sigun kay Villamor, tulos nindang pig-report ang mga hatchling sa mga opisyal kan sa indang barangay. Iyon na po to, nagluluwasan na si Pawikan. Tapos para na po ninda, habang tig kakaykay, padakol na pong padakol. Tapos po si iba, kang na dyan sa dagat. Sigun kikadaga, kung bako sa inisyatibo kan mga residente ka nasambitan ng lugar, dai maaaraman asin dai maibabalik sa kadagatan ang mga hatchling. Pangapudan man ni kadag na kung igwapang mga siring na pangyayari, ipaabot tulo sa indang opisina para sa magkakanigong aksyon. Kaibanan si Nelson Bihino, Charm Rahiles, Balitang Bicolandia.